Thlirtuhai popo in rengin ditsakna chibai kan buk cheu. Tuta vela ei video hung suklang ding hi, zani laia ei video lo suklang ta ang khan, Aryan Khan bail hnina ei ti jail-a inthoka intang insuoktirna a ngenna chu Bombay High Court-in zani khan a pawm pek ta a. Chuleiin chun a lawyers hai le a nu le pa hai khawm an lawm hle a. A bik takin a nu le pa hi bu mumal khawm an fak naw a. An naupa an ngaituo leiin chun zana hai khawm an in thei dukdak ngai naw thu hai social media hai, an le media hai ei lo hriet a. Chu el khela a pa Shah Rukh Khan hi November ni 2 hi a birthday a nih a, ama ta ding chun chu gift ei ti thil thlawn pek ṭha tak a ni ding a, a naupa jail-a inthoka an tang a hung suok hi. Amiruokchu ieng po khawm ni sien la, a naupa hi hmun danga an zin hai phal ni naw a ta, court-a hai kar chang le la ko zeu zeu a ni ding a ni leiin, tuta case hi a la fe zing a ni leiin, iengtin am a um ding, a nu le pa'n an khuokhir dim, hmun danga fe loin ina an khuokhir char char dim ti chu ngaituona suksei tak el a nih. A bik takin a lawyers ei ti hai, Mukul le Satish hai hi India rama lawyers hai ta ding chu sung vawr an nih a. Chuleiin chun anni hai hung ṭhang a inthok hin chu bail khawm voi hni voi thum lo hnawl ta hnung ni sien la khawmin jail-a inthoka insuo zalen a ni thu zani khan ei hriet a. Aryan Khan rawi hin a ruolhai mi pahni Arbaaz le Archit hai khawm an ṭhang ve a, hieng hai khawm mi insuo zalen an ni thu news hai khawm ei lo hmu nghe nghe a nih. Insuo zalen an ni ding thu hi zani khan Bombay High Court-in a puong ta a. Amiruokchu iengtik am an insuo zalen ding, vawisun am a ni naw le zing am an insuo zalen ding ti order ruok chu tuhin Bombay High Court order an nghak mek a nih ti thu hai ei hriet a. Chun a poimaw tak chu Aryan Khan khawm hienga iem a ni ti a, a lo inhnamhnawi a ni si chun chu, a ni naw le hieng Narcotic Bureau hai khawma a blood test hai khawm iengkhawm nei lovin an hnamhnawi a ni ti khanga an nuoma inpawng pa intuma an intum char el kha midang tam tak ngaidan le iengkhat hai khawm a chawk buoi pha hle a nih. Shah Rukh Khan hi professional ei ti a, professor chu actor a nih a, acting tieng pang professional line ni sien la khawmin legal tieng pang hin hriet mumal a ni naw a. Chuleiin chun a dan hre mi hai, lawyers hai, a rawi hai hi pawisa sum tam tak ni khata a kar chang lem chu lak 7 lak 6 dam a seng hlak a nih ti thu hai lo hriet nawk pei a. Chuleiin chun pawisa tam tak a seng man ding a nih ti thu ei hriet a. Aryan Khan hi ieng po khawm ni sien la jail-a ni 21 a um sung le hmun dang ei ti dim kha NCB hai intangna ina a um sung hai po po tiem chun chu ni 26 bawr vel a nih a, jail-a khan ni 21 bawr vel um a nih ti thlirtuhai ei hriet ding ni sien la. Chuleiin chun ama ta ding chun kum naupangte chau, kum 23 chau a la ni a, sin khawm hieng ang an drugs tieng pang case le inhnamhnawi leia an hang man el hi mipui ngaidan le mi tam tak ngaidan chu pel hle a ta, amiruokchu hienga bail hai a hung pawm pek tak lei hin fans tam tak hai chu an lawm hle a, chun a unaupa kum 8 mi chau kha bik takin lo lawm em em a, a pa ngei khawm a lawm em em a, party hai khawm an nei hiel a nih ti thu hai lo hriet nawk pei a nih. Chun hi Diwali a hung hnai hrat ta a, Diwali an naupa ṭhang loa an hang hmang el ding kha chu an ngai ngam hlawl naw a ni ding a nih a, chuleiin chun lawyers hai rawi man tam hle sien la khawmin an naupa suok theina ding a ni phawt chun tiin bail hai an hang hni pek a nih ti thu hai hang hriet a. Khanghai po kha tuta ṭuma video hung suklang thei hai chu an ni, thlirtuhai po po in lawkpui ngei kan beisei a nih.